Rongasar, ne panagra vekha, nilitum hem do anatanka, lapen do anase rubanta, kanghu atum, nangi hu pipon lablo. Kanghu, ubus kanghu tek delo, nang ni konang matangsi, hem ke chihon lo bonte, konang to, la anam me kijang ki siglama, kanghu to tek dulong le set anke. Kali rongasar kali. Ne hem kawe ni thom ne dolo athe ki ne nili ong hem ni keso pumat ne hem sor pen ha ne ong hem dam julo nili ni phan ke lang dam nda pen ke ne pini mc hem ka chewang lang rong sar la hem long munit kawe the lor si la command ni rong sora munit si kang hu kam ka chok klem lola bo jonglu nang ma satta ma tha pasungri ni na khanang ra vegi nang tum hem do anaser atang kanta ni nang ri pidunji la pen ke po ni nong ve pen la solom rong alom ke paton ji phan bang hinia munit nang toipo jat pen sutami la so kang hutum phan rita li vek nang po rong sar ni ka chini da mateng te la ke kang hutum ka chama tha kali bon la ke chekema tum se ka chama tha ji chekema ko pia chung kreng nang kan je chekema se kang hu ba nang ko pilo ko puyi ke nang phule hang no kale ke dina hoklo rong sar hoklo nang li kar julong ta nili la soning we meke jang thekhe hongamat honga baranda longsi inni lunlo la so thi malong so do jotke joglua hemnat pen kangne ka se ar julong loklo amat neta ko pia hormu ma pu kelang damamat hadak jonia chekemasi biya wi ke choloklo amat neta la phere ongamat hadak pen nangka julo sita jungkring alang tum jong si chekema puti pipot sila joglua tum seru kente kang hu pipon lap nang po Rongsar, ni tanang lila nang cidon dulu. Sita is sonalam. Alang tum jong si chekema kali monit pute kopia joy ni si alang tum nang te biya wi gitu nang ponte. Po jungkring hoklo nang kiputa joglu tum hem monit tum tong kang hupine chekema tum tong kang hupine lagi tum chini ne delo sitami tum chini ne po jogra lang ding ge chok chilo itum la ritarli vek nang po la pen ke po joglu nang thang tama tha che pasung nang ni nong ve pen rong alom nong ke ton ji phan monit nang toy po Rongsar, nang li phan choro lo. Tum ba ni he, ni la da rong long, ajo nang ton bus nang ke toy bo, tang te kopi sala le ko thot kang hulong pop lo. Ma vang ma nang tum, me ke jang clip mama kopi la. Kali ke hai kali, nili tum ke ton pamelo, la pen ke nili tum lapu aberana le ke do kali, nili tum ke hapu attack na si do koke, amat hala kang hu bang ke lapu aberana si wang rong lo, la pen ke nili tum jong si hala attack na le nang kang hu ke wang pute nili tum nebdun vek jike. Joklo, ni non bang hinia moni nang toy po, nang tum phan la nai chera bun ji phan. Sita is sonalam, nang tum jong si mone the dep pute, monak tum bang pli phan chalang lo, ni ko pi tong lang ki wi ni. joglu po joglu nang hem nang bang do ma ho hong an wang tha ke Ai phuk nang pin nang bu, ni ke ko man ma pulo, do hema lo nang tha. ni hem ma lon ke wang wi lo po ni nang phi ven ha rong so pian ki du dam ji pu la si nang nong we san la ni tu me hem nang lang pi tha pu Son ma pu, do, ma tha nang ni lo, ni nang lang pi po, nang tum le nang ni ngarong chen pen le, harong so pian pali no, hem ke ni do lo, nang tum ma tha nang ni lo jata. oi ta pon te choro lo ni nam thu lang te non Non ma lo, rong so la tum no hok ta ki bar bia jok, kang hu lang ta ar julang li, sita, pini ke ni pu tu, harong so pian ke dam lo te, hem long ke ma du ta vi lo. Nong vek la ni pu ni pi tum hem in hu wang vek pu pini nar lo so ni ne mek jang po an ke a jo ke cheke ma tum tong kang hu ne mon ni da tum tong kang hu ne la ni pu tum hem lang chari don mati lo ni pu tum hem ke cheke ma tum se kang hu lok lo jo oi mong ve chung kreng bui klui lang sarang jo la da ke kang hu lok lo ni pu tum hem ke lang sarang la da la jo oi cheke ma la bala ki jo oi arna
Chekema tum si doana hormu ta hula kitibo. Oh, lapu lok lo poteni tum ke kisung the. Tipo kiringi pantang kata velo. Lapu lok lo te koson lo ho. Ko matsini tum panang ki radon po. Oh, arna nang radon oi. Netum ke Chekema lapen ke netum Chekema ricutum ke kai kita serum lapen ke tangka lahai ke nindo o bon sitami netum ke lason kali netum ke biwo lapen moni ravi sikiconi ni ke hang haklo nang diputa non malonte wo pat biari keco on mat nonte jo tu se let meme alo sita non kinitum wo bi pat la hai keco nangelo non kitum moni da vi paile jo tu lo nang lalo la so hema nungalong bang phok ni to nang bang ni choroi ni bang ke thom chopo kali ni bang ke thom chopo nang le bang ni chonoi oi jirpu tum kanu ko kanu la dapen kanu la so Chekema joni ke ka prek mala ke choya la ke chingwai sai kalilu la anti tum do an bana ke choyi si ka chingwai sai lo kanu ko la dapen kanu ko jom nang jiputa lo la tum joni ante ni tum hasna ke choyi chingwai sai lo da kana ni tum dapen da kana la haya Chekema tuma lam ke moni da vigi choji sini tumarong ke va hoklo rong sar nang diputa ni tum ni megreng lor ben sikithek dun longlo nang tum kadokawe le ke dole chiri chono itum hanang rabji nang rabrita thekere baban velo la sini nong we tingkipo la pen pinap ni tumarongan thekere baba phan hangpo kalang marong sar to chorolo ni tum dam thui kalang rong sar dang tinon dream dream namo namaha om dream dream namo namaha om dream dream namo namaha rong sar nang tum non ke ma sakta ma thana ngilo la sar rong long non ke I jonta Chekema nang lut masi un ilu jorolo thekere baba nang liphan rong sar la so thekere baba wang pen rong along ko pipi dong klem ne la ke chini ne lo sitami la klem era phita non ana kang hugi in ton tenang ma la so thekere baba ituma phanang chong thui delo la si nang tu non madamra thekere baba phan la dakmano ai to ke hai dang ke itum dam nang non thekere baba nang ko pisi ni tum phanang chong thui nang po nang liki pu tengte ni tumarong Chekema I jon nang lu elo pate non ke kon nat lo I jon kali bang jon ni nang ke lut ni tumarong prang song se chep plang lelo alang tum ke ponji hormon pon lablo non ke bi wo avienta ako ke chopang cheng lilo Chekema thu loke nang lu nang li tum lang dun pam me iglama hoklo nilitum lang dun pam melo nilitum ne megreng lor ben se ke thek dun long lo alang tum pu thot kang hu pang cheng lilo la pen ke non ke moni da vida ke chopo si alang tum chingwai sai lo la si non ke nilitum phan koma tung lang kerap dun poni nilitum marong te kisung ke the tikloma rong sar nang li tum ma tha pa suri ni nang ra bi ji nang li tum ma phan sita is sonalam bialam lo thekere baba aju pam me non tangte non dhuni la so Kanghu tum phan ke pan nep ji phan e jona Chekema nang loji la si nang li tum hong ma si nang bar igri jong si nang li tum hong nang bari ket pete nang li tum phan ka kereng ma si nang bi belu laki choro lo thekere baba nang lian velo nang rabji nang rab brita ni litum phan ke dream dream namo namaha om dream dream namo namaha Chekema ki kon nas dolanang non mane theng no wang nang kardom thekere baba dok puita niliphan ko pi sinan ke hang manang li arjunon tangte ni tumarong pen abajar chet hala so rong along nolong Kanghu thekit lasi rong sor tum kisung thek ido nang damra hala so Kanghu tum phan nepra non mat ne re wanoi aita baba
phan apang badan arjulo ke lang duni pam mele map ke non ke thai idlo no bo Chekema tum me Kanghu kali moni ratum si Chekema ka Chekrong si moni ratum hem adon dam si Kanghu dam nanglitum langdun pam me inang jike Oh, dia deno thekira baba, dia deno nilitum nangli phan, nangke matha chok iki delo, nilitum phan dia ik denoi. salah nang tuma joni pen si tum ko ani ke tum thona ini thu loke joni nang bin pina tum ni phan thu loke dan mariatum nanglitum phan apang si suri kardom pajire kilo kardom tangte dan mariatum pinya video ke lan si tangton lo lasi dan mariatum lang ne malang nama please nili phan comment section nang damra nang pachini tha la pen ke dan mariatum la da kache tonte to kok thai lasi nili phan nanglitum bong mate nanglitum majir po mathara nili phan dia tha la pen ke dan mariatum jong sia video lang me send pate please like tha la pen ke dan mariatum nanglitum jong si nili channel lo mami ke rang mi dolang pate please channel ka subscribe tha la pen ke are ke do bell icon sutami per tha la pulote nili channel lang ke rang cheng video mate akimi video upload lo pate nanglitum nong si nang le paprang po la pen ke dan mariatum nanglitum stami lang lo ipaprang po tangte dan mariatum pini ke la amre si kang tono la si dan mariatum bye bye